Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa man tabi'al huda wa wala wa ba'd. Sidang hadirin tetamu Allah yang saya hormati dan saya kasihi, marilah sebelum laungan azan Jumat hari ini dilaungkan, kita sama-sama duduk ketika kita berniat untuk i'tikaf dalam rumah Allah, kerana Allah semata-mata. Dan i'tikaf berarti kita diamkan jasad kita, pemikiran kita daripada sibuknya dunia yang tidak pernah berhenti rehat. Emosi dan perasaan kita juga kita hentikan semata-mata untuk kita merasai kelazatan, mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan seperti apa yang sering dibacakan oleh Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Allah Ismail ketika kedua mereka membangunkan Ka'bahnya, saat ini kita sedang hadapkan dada ke arahnya. Mereka memohon kepada Allah, Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Dan kita nak gelombang kefahaman itu ada daripada Ka'bah yang dilenakan di asas taqabbal minna, ya Allah terimalah dari kami. Innaka antas sami'ul alim, pada Engkau ya Allah sangat mendengar dan sangat mengetahui. Dan untuk kita penuhkan jiwa kita, marilah kita sekejap dalam rehat dan tenang kita di masjid Taqwa yang indah ini, bersama dengan sahabat jiran di sebelah kanan dan kiri kita, jiran yang berada di hadapan dan belakang kita. Kita ambil sedikit masa untuk kita merenung, dan kita harap renungan yang akan memberikan kemanfaatan, renungan yang mengajak kita bersyukur kepada Allah. Kerana ketika rakan-rakan, tuan-tuan, hadirin-hadirat telah pun duduk sebelum azan dilaungkan, maknanya kita bukan sekadar mendapat hidayah, bukan sekadar mendapat nikmat yang biasa, tetapi kita telah mendapat satu yang dianggap kemuncak kepada hidayah dan kemuncak kepada nikmat. Sebab nikmat itu terlalu banyak lapisan-lapisannya, dan dia ada degree-degreenya.
daripada yang paling rendah sehinggalah yang paling tinggi nilai. Maka yang paling tinggi nilai tidak lain dan tidak bukan adalah apabila kita mendapat nikmat yang disebut sebagai taufik. Apabila kita mendapat hidayah yang hidayah itu disebut sebagai hidayah taufiqiyah. Apabila Allah menjadikan kita mampu melakukan ketaatan kepada-Nya, apabila Allah mencuit nurani kita, menjadikan nurani kita rasa nak dekat dengan Allah, tunduk dan patuh pada Allah. Dan bahkan saya telah datang sebelum azan dilaungkan, maka bukan kita ini hanya menunaikan solat fardu Jumaat dan khutbah, tetapi kita telah direzekikan oleh Allah dengan nikmat taufik yang pertama, yakni fas'au. Kita Allah berikan taufik untuk segera datang. Ada orang datang tetapi lewat datangnya. Ada orang langsung tidak datang. Ada orang yang Allah tidak gerakkan hatinya, lantas tak ada rasa untuk datang. Ada orang yang Allah berikan rasa untuk datang, tetapi kita datang bersama-sama, bukan untuk hanya datang, tetapi fas'au. Allah kata segera datang. Maka kerana segera itulah kita dapat tahiyah yang selesa, kita dapat baca ayat-ayat Quran, beberapa zikir dan sedikit tazkirah ini. Kerana Allah memberi tujuan untuk apa kita bersegera tersebut. Untuk apa kita bersegera? Fas'al ila dzikrillah. Bersegera tak lain dan tak bukan untuk bawa hati kita, akal kita, perasaan kita kepada zikrillah, kepada ingat pada Allah. Hati kita, perasaan kita, akal kita nak merasai untuk ingat dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Allah bagi tahu siapakah orang yang boleh ingat wazawal gaya. Buat seketika mereka memutuskan disconnect buat sementara dengan dunia. Selagi mana kita heret dunia ke dalam masjid kita ini, maka selagi itu kita tidak akan pernah dapat connect dengan Allah. Dan bila kita tidak mencapai connect dengan Allah, kita tidak mendapat apa yang disebut sebagai zikrullah. Dan saat kita tidak mencapai zikrullah, seperti seorang yang dijamukan makanan, dia tak rasa pun makanan sebab hilang dari rasanya. Dan seluruh anggotanya tak dapat menyerap gizi daripada makanan sebab seluruh daripada anggotanya telah rosak pada masa itu. Itulah misal sekiranya kita datang ke sebuah majlis, ke rumah Allah, tetapi kita tak mencapai apa yang kita hendak, yakni zikrullah. Kerana itu marilah kita berdoa pada Allah, a'inna ala dzikrika. Nabi SAW menyebutkan kepada Mu'az bin Jabal, wahai Mu'az, wallahi la uhibbuk. Wahai Mu'az, demi Allah aku sayang sangat pada kamu. Dan Nabi menyebutkan tentang apa yang patut dibacakan oleh Mu'az bin Jabal, ialah doa yang kita harap kita baca juga sekarang. Allahumma inni ala dzikrika. Ya Allah, rupanya untuk kita ingat Allah, kena minta tolong pada Allah untuk mengingatkan kita pada Allah. Kita nak ingat Allah, tetapi kita tak mampu nak ingat Allah kerana Allah tak tolong kita ingat Allah. Sekira kita rasa kita itu kuat, kita rasa kita tu gagah boleh ingat Allah, kita takkan boleh ingat Allah. Hanya orang yang merendahkan dirinya dan minta pada Allah, barulah Allah akan kurniakan kepadanya kurnia untuk ingat Allah. A'inna ala dzikrik wa syukrik
wa husni ibadati, nak syukur pada Allah, nak mengelokkan amal, semuanya kita minta pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Justru semua yang saya kasihi sekalian, kita tahu sasaran daripada zikir itu adalah ke dalam hati. Ya, zikir itu adalah yang masuk ke dalam hati. Walaupun dia melalui akal yang faham apa yang kita buat. Nabi sebut dalam hadis tentang solat dalam riwayat Abu Dawud, ma'aqala minha, kata Nabi tentang solat orang yang diterima adalah ma'aqala minha, apa yang akalnya ada dalam solat tersebut. Namun kita tahu bahawa akal itu adalah merupakan langkah pertama untuk masuk ke dalam daerah hati. Sekarang musim cuti, ramai orang ke hotel. Kemanakah bila kita nak pergi check in ke hotel? Apakah matlamat kita sebenarnya? Matlamat kita adalah ke bilik. Di sana kita rehat, tetapi tak dapat tidak, kita kena pergi ke reception. Kita kena jumpa dengan reception. Akal adalah reception untuk kita dibawa ke dalam diri. Maka sebab itu akal dan hati adalah gabungan untuk kita bawa kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa kita nak sentuh sedikit sebelum kita solat pada hari ini semua yang saya kasih sekalian? Kerana bila Allah Subhanahu wa ta'ala sebutkan fas'au ila dzikrillah, akal faham apa yang kita cakap. Saat kita bertasbih, akal kita faham yang kita sedang mensucikan Allah daripada segala perkara yang tak layak bagi Allah. Saat kita mentakdiskan Allah, kita tahu kita sedang mensucikan Allah dengan mengisbatkan perkara yang layak bagi Allah. Saat mulut kita sebut alhamdulillahi, hati kita faham, akal kita faham bahawa sesungguhnya seluruh pujian yang ada di maya pada alam ini semuanya diangkat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada saat seorang hamba menyebutkan Allahu Akbar, Allah yang paling besar, hati kita sedang mengakui, akal kita mengakui bahawa tidak ada bandingan bagi besarnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun seluruh perkara tersebut nak dimasukkan letak dalam hati-hati kita, sebab Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan, dan saya harap ya Allah, kami yang datang ini, hamba yang fakir ini ya Allah, keluar kami mendapat kesan daripada zikir. Bila Allah kata datang untuk zikir, kita keluar sebentar nanti kita clean pada Allah. Kita dapat apa yang patut kita dapat. Apa yang patut kita dapat bila seseorang itu berzikir? Allah dengan jelas menyebutkan ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Hanya saat kita ingat pada Allah, hati manusia yang berbolak-balik, hati manusia yang begitu tidak tenang itu akan jadi tenang. Akan ada stabilizer dalam hatinya pada saat dia ingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan semua yang dikasihkan bila dia turun dalam ingat dan tenang dalam hati, kita tahu bahawa hati manusia dan Allah ada dua ragam. Hati manusia, dan ini boleh sama-sama kita bermuhasabah, kerana seorang manusia bila dia beribadah kepada Allah ada dua ragam hatinya. Dan kita tengok adakah kita dapat ragam atau bahasa ini pattern hati. Ini disebutkan oleh Nabi SAW dalam hadis yang sering kita dengar, yang dikenali sebagai hadis Jibril, ya, tentang hadis Jibril daripada Abi Abdurrahman, daripada Sayyidina Umar bin Khattab bin Naufal bin Abdul Uzza bin Riyah bin Abdullah bin Qutb Ibn Razzah, Ibn Adi, Ibn Ka'ab, Ibn Lu'ay, Ibn Ghalib, Ibn Fihr Al-Quraishi Al-Adawi. Majid kita tulis nama sahabat-sahabat besar di ujung,
disiling. Di sini Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Abdullah bin Abi Quhafah, Rahman bin Amir bin Amri bin Zaid bin Tayyib bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr. Nun di sana Sayyidina Umar bin Khattab bin Naufal bin Abdul Uzza bin Riyah bin Abdullah bin Qurtib bin Razzah. Nun di sana Sayyidina Uthman bin Al-Affan bin Al-As bin Abu bin Umayyah bin Abdi Syam bin Abdi Manaf bin Qusay. Di sana Sayyidina Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr. Sayyidina Umar bin Khattab duduk kata, bainama nahnu julusun 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dzata yaum. Kami duduk bersama Nabi satu hari. Itu tala'a 'alaina rajulun shadidu bayadi thiyab. Shadidu bayadi thiyab, shadidu syawadi sya'ar. Datang tiba-tiba seorang lelaki miskin yang sangat putih bajunya, sangat hitam rambutnya. Dan la ya'rifuhu minna ahad, kami tak kenal dan tidak ada padanya atharus safar, kesan seorang musafir. Hatta jalasna ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi fa wada'a kaffayhi ala fakhizayhi. Maka dia terus pergi kepada Nabi dan bertemulah lututnya dengan lutut Nabi. Kedua tapak tangannya diletakkan di perutnya. Lantas dia bertanya pada Nabi. Saya nak pergi pada poin saja. Setelah dia bertanya pada Nabi, wa man Islam? Nabi jawab, al-Islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqima shalah wa tu'ti zakat wa tasuma Ramadan wa tahijjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Faqala sadaqta fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. ثم قال وما الإيمان؟ الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. قال صدقت. Yang ketiga yang saya nak bincangkan, sebab ini bab zikir yang kita sedang bincangkan sebentar sebelum azan. Maka ditanya oleh lelaki misteri tersebut kepada Nabi, wamal ihsan, wamal ihsan. Dan ini sangat penting kerana muhasabahnya menentukan keselamatan kita di hari akhirat. Muhasabah tentangnya menentukan kita, adakah kita telah melayakkan diri dalam kelompok yang disebutkan oleh Nabi, yang dalam Al-Quran menyebutkan kelompok muhsinin. Ditanya oleh lelaki misteri tersebut, wa mal ihsan? Kata Rasulullah, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan, wahai semua yang saya kasihi, adalah pada momen kita beribadah kepada Allah. Kalau saya cakap pada diri saya, zuhur, pada saat engkau sembah Allah, ka'annaka tarahu, maka mata hatimu seperti melihat. Sepanjang kamu melakukan ibadah, kamu merasai seperti melihat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Nabi sebut sekiranya tak boleh yang pertama, ya, kenapa tak boleh, nanti insya-Allah kita bincangkan sedikit. Maka kata Nabi, fa in lam takun tarahu, sekiranya kamu tak mampu rasai melihat Allah, fa innahu yarak. Ketika kamu melakukan ibadah, sekarang kita sedang beribadah iktikaf pada Allah. Kita sedang beribadah dalam iktikaf pada Allah. Sebentar nanti insya-Allah ibadah kita adalah mendengar khutbah. Sebentar nanti insya-Allah ibadah kita solat 2 rakaat solat Jumaat. Ibadah kita nanti solat sunat insya-Allah. Ibadah kita pula bila keluar daripada masjid adalah mencari rezeki yang halal. Semua ibadah-ibadah tersebut kita lakukan kata Nabi, dan kamu merasai seperti dilihat oleh Allah. Semua yang saya kasih sekian, bila kita muhasabah, tiba-tiba datang rasa gelisah dalam hati. Apa yang menggelisahkan kita?
Kita takut kita tak ada dua rasa tersebut. Rasa hati melihat Allah saat beribadah tak ada, rasa dilihat pun tak ada. Apa rasa yang ada? Tak rasa apa. Kita solat tak rasa apa. Tak rasa melihat, tak rasa dilihat. Rasa apa? Tak rasa apa. Kita baca Quran, kita tak rasa kita melihat Allah, tak rasa dilihat Allah. Apa rasa masa baca Quran? Tak rasa apa. Kita cari rezeki apatah lagi. Ya, kalau dalam ketika solat yang kita hanya dengan Allah Subhanahu Wa Taala tak rasa apa, apatah lagi cari rezeki tentang dunia. Bagaimana nak rasa apa dalam hati kita? Maka sebab itu mungkin menjadi kenapa kita tak rasa apa? Dan semua yang saya kasih sekalian, dia akan dekat dengan makna ketika sebentar nanti imam membacakan surah Fatihah. Dan kita ingat imam akan bacakan satu doa dalam surah Fatihah, dan kemudian kita akan ulang doa tersebut. Ada satu doa saja dalam surah Fatihah yang sehingga Quran, sehingga seluruh salat itu dinamakan dengan doa. Ya, salat, sebab tu kalau kita tengok definisi salat, as-salatu lughatan ad-du'a. Keseluruhan solat daripada takbir sampai pada salam namanya adalah doa. Dan dalam itu ada satu doa yang wajib kita sebut kepada Allah. Ada satu doa yang wajib kita sebut. Maknanya tak boleh tidak mesti sebut doa tersebut. Apakah doanya semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian? Yang nanti ada kaitan dengan ihsan, yang ada kaitan dengan zikir, yang kerana itu Allah suruh kita bersegera dan sebentar disconnect dengan dunia, supaya kita dapat apa yang Allah nak beritahukan kepada kita. Maka pada saat imam menyebut apakah doanya, doanya adalah ihdinas siratal mustaqim. Kita minta pada Allah, hidayahkan kami ya Allah jalan yang lurus. Hidayahkanlah kami ya Allah jalan yang lurus. Dan tak ada seorang yang boleh skip doa. Hari ini ada meeting cepat sikit lah ya. Hari ini asal nanti ada meeting asal kita skip. Alhamdulillah Rabbil tu ya. Sebab cepat kita skip satu ayat daripada surah Fatihah, batal solat kita. Maknanya Allah suruh kita lari. Dalam hadis kursi Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan tentang bahaginya Allah dalam Fatihah yang kita baca itu terbagi pada dua. Qasamtus salata baina itsnain. Allah kata ketika hamba bacakan surah Fatihah, aku pecahkan dia pada dua. Satu untuk aku, kata Allah, satu untuk dia. Wali abdi mas'al, untuk hamba apa yang diminta. Dan kita minta satu saja, ihdinas siratal mustaqim. Dan saat kita minta ihdinas siratal mustaqim, Allah kata ini untuk hamba-Ku wali abdi mas'al, wali abdi mas'al. Semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian, bila kita minta ya, kata Buya Hamka, istananya telah kulihat, tapi di mana jalannya? Sebab semua orang di seluruh dunia lahir nak jadi baik. Dan kalau kita rasa kita ni, aku ni memang rasa nak buat baik lah, itu bukan satu yang pelik. Sebab semua manusia lahir bersama fitrah, dan semua orang nak jadi baik. Dan kalau kita rasa nak jadi baik, itu tidak pelik. Maka sebab itu kata Buya Hamka, istananya telah kulihat, nak jadi baik semua orang tahu. Tetapi di mana jalannya? Jalan nak jadi baik itu yang kita kena minta pada Allah. Sebab itu kita minta, ya Allah, hidayahkan aku jalan. Hidayahkanlah aku jalan untuk akhirnya aku sampai kepada Engkau ya Allah. Baik, semua yang dikasih sekalian, bila kita minta jalan, maka Allah jelaskan jalan siapa yang ada di atas hidayah. Dalam ayat itu kita kata, ya Allah, hidayahkan aku jalan. Allah jawab selepas itu, jalan orang diberi nikmat. Allah tak kata jalan orang diberi hidayah. Kita minta hidayah, Allah bagi tahu kita double meaning. Hidayah itulah nikmat, wahai Zuramli. Ketika kamu rasa bahawa dunia yang kamu buru bermati-matian itu nikmat, hidayah itu nikmat. Dan inilah yang paling kamu kena cari, maka dunia ini akan ada nilai dan erti ketika kamu mendapat hidayah daripada Allah.
sama seperti kita mendaki anak tangga demi anak tangga demi anak tangga, berjaya kepada anak tangga ke anak tangga dan sampai ke puncak. Manusia paling malang adalah ketika dia berada di puncak anak tangga, baru dia tersedar rupanya anak tangga itu tidak bersandar pada dinding. Dunia tak bersandar pada hidayah, jatuh terempas lebih sakit daripada orang tidak memiliki dunia. Bila tengok dalam cerita Cat Stevens, bagaimana dia memeluk agama Islam, kita menangis dengan tangisan kesedaran kerana dia perlukan dinding hidayah. Baik, dan semua yang dikasihkan tersebut, hidayah tersebut, maka Allah bagi tahu jalan orang yang telah diberikan pada mereka nikmat. Maka Allah jelaskan siapakah mereka yang kita kena ada dalam kelompok tersebut, orang yang diberikan hidayah, yang kita minta, ya Allah berikan aku hidayah, dan Allah kata hidayah jalan orang yang diberi nikmat. Maka Allah sebut dalam surah An-Nisa tentang orang yang diberi nikmat tersebut adalah faulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-shalihin. Dan Allah menyebutkan tentang hasuna ulaika rafiqa. Itulah kelompok yang kita kena jadi rafiq, yang kita mesti ada mengikat diri dalam kelompok tersebut. Kenapa semua yang dikasih sekian? Balik kepada ketika Nabi menyatakan bahawa engkau sembah Allah seakan-akan engkau melihat Allah, dan engkau menyembah Allah seperti mana engkau merasa dilihat oleh Allah. Kita tengok dalam suratul Waqiah, dalam suratul Waqiah tentang ashabul yamin, tentang ashabul maimanah. Semua yang dikasih sekalian, orang masuk syurga ada dua kelompok. Tuan-tuan, aminkan sedikit tuan-tuan. Manusia masuk syurga ada dua kelompok. Amin. Agar kita juga terlibat dalam kelompok itu, sebab tidak ada selain daripada dua kelompok ini. Kelompok pertama, golongan itu disebut muqarrabun. Ya, muqarrabun. Siapakah muqarrabun? Pergi kepada surah An-Nisa, 4 kelompok: nabiyyin, siddiqin, syuhada, ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im, thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Kemudian kelompok yang kedua ialah golongan disebut abrar. Ashabul yamin, ma ashabul yamin, fi sidrin mahbub wa barhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in masqub wa fakihatin katsirah. Kelompok ini disebut golongan abrar. Dan kita masuk pada hadis Nabi tadi, kelompok muqarrabin bila disembah Allah dia merasai melihat Allah. Dan golongan salihin abrar bila mereka menyembah Allah mereka rasa dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. So kalau kita tak rasa kedua-dua ni tuan-tuan, Allah Rabbi, mana tempat kita di hati? Kalau kita tidak bersungguh untuk berada pada kelompok ini, kelompok mana kita mungkin? Sebab Allah sebut dalam surah Waqiah ada kelompok ketiga, ashabus shimal, ma ashabus shimal fi samumin wa hamim. Dan kita tak ingat, maka sebab itu conclusion akhir, sebab merasai melihat, merasai dilihat dalam hati, maka ubatnya fas'au ila dzikrillah, datanglah segera sekarang, gunakan hati untuk ingat Allah Subhanahu wa taala, sebab hanya hati yang dididik dengan ingat Allah, dibuang sifat-sifat keji dalam hati itu, dalam hati ini, maka barulah pada saat tersebut. Sebab kita tak akan mungkin merasai nampak besar Allah kalau hati kita rasa kita seorang yang besar. Kita tak akan tahu Allah itu alim, taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kita tak akan pernah merasai alimnya Allah kalau kita juga rasa kita alim. Dan kita tak akan pernah merasai kebaikan Allah kalau hati kita perasan kita baik. Semuanya tentang hati yang dipenuhkan dengan zikir, dan zikir yang sebenar
membuang sifat-sifat keji dan kotor. Dan inilah perjuangan kita. Sementara kita hidup, sebab bila kita keluar daripada masjid ini, Sayyidina Umar Al-Khattab ketika dia menjadi khatib, dan setelah beberapa tempoh, maka dia ambil tongkat yang digunakan ketika dia memegang, ketika dia membaca khutbah, dan dia duduk di pintu Masjid Nabawi dengan suara yang keras. Dia berkata, fantashiru fil ard, fantashiru fil ard. Wahai orang-orang yang dah dibersihkan hatinya, maka sekarang tempat kita bukan di sini, bertebaranlah di atas muka bumi. Jadilah penyebar kebaikan daripada masjid. Semoga doa itu dapat kita sama-sama lalui. Datang kita ke Masjid Taqwa pada hari ini untuk mendapat kejernihan hati, keluar membawa ketenangan, menyebarkan kebaikan ke seluruh alam. Ampun maaf daripada saya, Ramli bin Muhammad Ghazali. Pasti ada banyak kekurangan daripada apa yang saya bicarakan. Ya Allah, terimalah amal kami sebagai amal soleh pada di hari ini. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.